Malawi Today. After all is said and done, ngati leo simu ifati ndi recording ya imene mna yakula pa 7 December. Ngati simutuuza bwalo this state ya imene ukumva mlandu wa anthu anatema anthu pa 24 ndi pa 25 pa Liongo community komanso ngati simutuuza kumene akumva mlandu wa anthu amene anapresa magalimoto anapanga ziwawo ku parliament ili muvomere kuti mwalephera mutule pansi udindo and you are a threat to the peace and stability of this country. That said, ndinene pano kuti in fact tukunena kuti muno omwe tiwamaliza tipange governing council. Ngati funa tisankho zende zabata ndite atiuza kuti kumachinga nkhani zonse zimene zachitika ku central region palibe wamangidwa. Nkhani ikachitika ku Ndilande amathamanga, nkhani ikachitika kumachinga amathamanga, koma kuli Longwe palibe wamangidwa. Ngati amanga munthu andiuze zimene ndikuyankhula about ndi evidence. Therefore, Madam Medin Yoram has failed Malawians and ni munthu amene salingalira za mbiri yake legacy. Ifeyo timamenya nkhondo kuti azimayi aziyikidwe pampando. Pamawa tisapanga kumvisi bwanji anthu kuti azakhale inspector general pamene tili ndi mayi amene akuyang'ana kumbali madala. Fanya chimenecho ndikupempha nyumba ino kuti resolution imene tipange tipeze komiti imene yendese dziko lino kufikira pa chisankho cha pa 16. Point of order. President Christian Nchito ndapereka ngoni hapa. Session amene amakuchitika pa 4. A president akumatengedwa kumalowesera muzizona sakwene utazilowa benemu. Fanya chimenecho kuti tikhulupirire chisankho chichitika leba titendere. Muno tikhazikise komiti imene yendere kufika pa 16 September. Ziko mwakwambia. Tunabasani mwafuso. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda madzulo wano kukulandirani in Malawi and across the world. Kaya muli ku Malangalanga, kaya muli ku Nsanje, anzatu ena muli ku Karonga kwa Nkhwenda Viwi. Kwa Nkhwenda Viwi. Kuna amatuonera kumeneko? Yamo iyi kwambiri. Ku Karonga ho. Oho. Ntapita nthawi naketa tindizovuta iyayi ndakaona kuti anthu ambira monera. Oh. Mapereka makoments awo. Kanema ngwamphamvu. Amene aina mpana mafuna ndikhale mpi wawo. Msateni. Zimana tengedwa ndi apa nkuku. Apa nkuku tengedwa nzomwe zito. Zinakhabanyiza apa nkuku? Asama. Zapa nkuku zinakhabanyi? Anda maula pa TV. Basa apa nkuku tengeka katupita. Akula ngati kuti ndine inumesa mpana poster sanada kupangira. Kombiri. Ine sura ntuku. Iye ukale MP radi yayi. Ife yathu ndiyo kukwira chini. Yathu ndiyo mweyi. Yabakanema. Ezona ndipo ine ndikukondwera kuti nomination temwina tingapo. Chifano tusakhulupirira abe. Akutijani? Akula ngati mapepala. Sasungapera pange mapepala. Chifano sama amatumu imaso. Nyimbo anaimba kale. Azimaya ni nyimbo kala maimba. Amoralo alipo kale amanitengera kunikokera pambali patabwera ni mwana ndiye mweyi chanja ndati yayi. Tose sitingaka kale ma MP. Zona. Ina fe tizi ma MP acha akamapanga zawo memujamu ife na belizachi ta hold account. Zona pakufunika ina tikale kunja ku. Ndai fe kala kunja ku. Tizili chaya. Koma ndimati nkulandireni. Ndathokoza wa. Ndimati nkulandireni chifukwa pa vitaka nthawi. Nanga sichikumanirani pa Sunday. Yes. Ndiye timanena kunena kuti iyi ndi program ya Hot Current. Mphamvu yake ndiyo tani ya program hii? Brian, mphamvu ya program ino ndiyo kuti imabwera pano kuzanena zona kwa amene ali mipando. Amene tidawasankha kuti awakhala mipando azidya misonkho ya Malawi timabwera pano kuzakumbusa kuti pamene mmapempha kuti mukhale ma offices amene muliwa mapempha Malawi kuti ine ndifunika kutumikira ndizakuti ndi Amalawi azibwera kumakufunsani kuti zakuti zili bwanji chifukwa ntchito yanuyo imalola Amalawi kuti azifunsa. Akadakhala kuti apanga za private palibe angafunse mafunso. Koma ma public offices amalola Amalawi kuti azifunsa funso kuti kodi inuyo tidakuyikani apo malo mwa ife kuti muzititumikira apa. Zuyenda bwanji nde Amalawi sangabwere wose
alibenso mwina menanga yankhulire. So ifeyo chifukwa chokuti ntchito yathuyi timalankhulira anthu ngati amenewo ndiye timalandira uthenga osiyanasiyana. Hayi tifunseni kwa izi ndefe timabwera kuda kuti kodi kunjaku anthu akuti izi bwanji. So kufunika kwa program ino ndiye wina akhoza kukwiya kuti tikufunsa kuti kodi apopo mupanga bwanji akugwiritsa ntchito ndalama za Malawi kufunsa kunena kuti kodi apa mwayenda bwanji apa. Yes. Kukwiya? Yes, tsono kukwiya kuja kumakhala mwina pa mitundu iwiri. Mitundu ina ndiyo kuti sometimes munthu umakhulupiriradi pasi pa mtima pako kuti china chilichonse chili bwino. Kena kanthu ngumana ati simupanga bwino munthu umatha kukwiya bwanji simukhutitsidwa ndi mmene ndikupangira. Komanso kukwiya kwina kumakhala kuti basi ngati chida chozitetezera kuti anthu asakudzudzule. Sometimes anthu ena ake ali ndi nkhalidwe kuti safuna kuzuzulika. Amafuna kuti anthu azingoatamandira. Munthu kakhala ngati wadzudzula amakhala ngati ndiwe ndani. Komano kuti umvesese mwina kuti chikondi chimene chili muchidzudzulo chikhoza kukhala chabwino kusiyana ndi boza limene lili kukuombera manja. Chifukwa nthawi zina anthu amatama kuombera manja chifukwa chokuti afuna akudyere, afuna alandire china chake kwa iwe. So ukudzudzula ambiri utati ukhale phenko kuti kodi awawa kuseni kwa chimene akuyankhula chokuli chani. Mukhoza kuona chikondi chachikulu chifukwa chokuti mkuganiza kwawo kuona ngati kuti atakuuzani zinthu zija inu mkupanga ambiri tikhozanso kusangalala kuti mwapanga bwino mutamva anthu ena kudandaula kuti apa tikhoza kuchita chifukwa tu anthu amasintha. Yes. Adausi adakamba za chitsanzo cha nthawi ya Kamuzu. Yes. Akukapereka magalimoto kwa abakiri mulusi. Yes. Nthawi imeneyi. Yes. Dzulo lake akuti azimayi anavina nyimbo kusanjika. Yes. Angwazo omwewo. Yes. Kuti wawawa. Yes. Akuti pokasiya magalimoto ananduza ine program. Ndafera. Kumadabada Akuti azimayi awadzana adavala zambazi. Yes. Atasoketsa nsalu za UDF. Yes. Nde anthu abwana chimene tizizindikira Brian muli apa ndikuti ndi anthu ochepa amene ali ndi ungwiro. Ambiri amatumikira mimba zawo kusintha sachita nyazi timanena kuti manyazi osada kuthera limodzi lokha uzikhala nalo. Koma ayi ndithu anthu ena alibe nyazi olo limodzi kumudabwa kuti nchifukwa chake kwa amene mwina tidawerenga buku la Julius Caesar lija timanena kuti Julius Caesar atabayidwa mpeni kusana zidabweteka kwambiri atatembenuka kuona kuti wabaya ndi Brutus. Chifukwa Brutus adali wapa mtima pake amaona ngati kuti ali naye mbali imodzi. Chifukwa chake anamfunsa kuti even Brutus mwandibaya nawo. Basi ineyo ndatha. Chifukwa choti munthu pali anthu ena ake umayina kuti akhale kuti awa ndi anzanga sanga ndiyankhulire bodza sanga ndichite chipongwe. Ukazaona kuti ubwalo la ma opportunities. Yes. Akandiyankhulira zabwino. Zokuti iweyo sukhalako. Zoona kumene kwako akapasidwa mpata kuti kodi mungakambe chani zabanda. Zoona azita kuyankhula kuti ayi banda ni munthu wabwino ni munthu wachani osati kungokumbukira zimene adalakwisa chokha. Koma ambiri aife ndi achikoma pamaso. Ukakhala nawo anthu pamaso choncho utamaona ngati unzanga suyo. Komano makomawo ali mmakutu. Zoona. Amamva makomawo. Utati uwamve mwina zimene amakunena kumbali. Ukhoza kudabwa kuti kuti ngakhala mkabineti imu nimaona ngati awa onabo pena kumakhala kudamizana aonabo uje zaboza ndithu kuti kungomumva amamana tuwa phiri kudabwa kuti anthuwa umozi wawo ndo kuti mwina chifukwa chokuti kuli keke. Koma pauka ndithu ndi anthu kuti ali ndi zinkhwizi zinkhanira akozopana. Yes, akozopwetekana. Yeah, so kuyankha funso lanu ndo kuti sometimes osamakomedwa kwambiri ndi anthu amene amafuna kuoneka ngati abwino pamaso. Munthu amene ali wabwino ndo kuti kumenewe sukhalakoko anthu ena azitha kuzakutengera uthenga unati akuti tinali kwakuti anthu amakambirana zaino. Koma amene ayankhulira wakuti amene ujadi ndi nzanudi chifukwa iye uja samaziwaso kuti kwa anthu akuyankhulawo mwina anthu akhuzotenga uthenga umene ukampasa winayo. Koma kumene koko kokuti anali ni mpata wonse kuti akhuza kumpweteka munthu adasankha kuti anenebe zabwino za munthu wina ameneyo
ndenzako. Unfortunately anthu ngati amene wawa mundalemu sambiri ambiri ndithu amakhala yes bwana even akuza kuti bwana timpweteka amamudziwa bwanayo kuti tingopanga zimene akufuna bwanayo. Yes, kuti akuluakulu pali ntchito apa kuti tigwire. Yes, nde mwina mulipo anthu 5 namva choma good example chomani akunena kuti tagwira ni ntchitoyi ndi anthu amakagwira ntchito ija ndikuzapereka iwe ukafunsa ichi mwandipasachi, are you sure tiona ngati zimene mafuna? You understand? So anthu ena amakuuza zimene akuganiza kuti afuna amve zimene zizi chifukwa chokuti iwonso ali ndi zolinga zawo. Akakukhumudwisani inuyo ndoti mchere wawo siwasokonekera. So azibwera mwina kumakuuzani zokuti zimene akuganiza kuti niyo kuti mufuna mumve cholinga chokuti zawozo zithekabe. So anthu ambiri amene azungulira anthu andale ndamene amauza mabwana awo zimene akuganiza kuti bwanayo afuna amve. Even kumbali akakhala okha makati koma akulu zimene tikuwauza bwana zija zitheka zimene zomakamba kumbali koma kandi bwana inuyo basi inuyo ku opposition kolamula and alipo ndito anthu amene wawa ompasa force courage kufuna kumpwetekesa munthu chifukwa chokuti iwo ndi amene ali ndi ma interest awo. As long as ma interest awo ali protected akukankha iweyo kuti iwe ukaduse pa moto ncholinga choti iwo zawo zathekere. Sabata imeneyi sabata yomvetsa chisoni. Yes, sabata yomvetsa chisoni zimene zachitika ku Lilongwe. Kutibulana nthiti kubwirana nkhwiko zafika pamenepa. Ayi banda samafike pamenepa. Kani ya gate kochera na magalimoto. Ayi banda kumenya na anthu ndithu m'maso mwacho cholera na makolingo. Ayi banda ndipo kuona zithuzi zimene zijazi poti ife kudalibeko kudali anzathu ku Lilongwe kuona because anthuwo ndi anthu amene akuti chithunzi zimenezi. Yes, ndi anthu akuti apolisi alipompo andi kumamuona wina uyoyo wavala cha buluyo ameneyo kuchipewa chake chopena chikuoneka ngati cha polisi ali nchimala yankati moso ngati cha polisi. Kodi munthu amene ndi ndani amene? Kodi awo ali pakati onde autene Anamiwa ndi amene ali pakati. Anamiwa wakhazula pamepopo. Apolisi akuonera choncho alipo pamepopo olokunena kuti anthu amesada vale even mamaski adali ni mphamvu zambiri bwanji anthu amamenya Anamiwa pamenepo kuti apolisi sakanatha kugwira ntchito yawo. Pamenepopo wa polisi ungamanene kuti iya ni madikira complete kuti Anamiwa zati dandaulire kuti amenyedwa pamene you are a witness. Tabwereza niso ni chithunzi icho kodi kuli ndani umene? Kumene kuli ujeni aopeti kunali napeza ko ujeni Mike Mataka ndaonaso wabwera ujeni baba ujeni chituwa. So sindikuzowa kuti odasinthana kapena kumwe. Yes, it's a very devastating picture kwambiri. To imagine kuti kuyambira 1994 tidanena kuti tufuna kusintha kwa mmene tizipangira zinthu ngati dziko kuti anthu azitha kukhala ndi ufulu omanena kuti pakuti sipali bwino. Anthu aja ndikupasidwa uje kuli Mike adalemba kuti tidziwe kuli Mike ndamene ali pa machine Mike Amataka amene nkaladi chanchana maina mbiri kuti anthu azikhala ndi ufulu omanena za ukhosi kwawo kuti apapa zinthu sizili bwino popanda kuti wina wake afinyefinye. Tidavomera ngati dziko tidachita ku referendum kuponya ndithu kuti tufuna tisinthe tichoke ku chipani chimodzi tifike zipani zambiri tidavomerezana. Taenda from 1994 ulendo usudakhale wamya kunena zoona kumano nkudusa kwa nthawi timayenera kuti tizikhala kuti pano pati kukhwima malingaliro ponena kuti sizizatheka kuti ifeyo as long as mukaona mabala ngakulu zikwapo zimene zozo munampweteka ampweteka munthu andi chifukwa chompwetekera kuti munthu uyu akunena maganizo ache ndi anthu ena amene akugwirizana ndi maganizo ngati amene kuna kuti kodi sitingakoze apa ndi apa ndi cholinga chokuti zinthu ziyende bwino nzomwe akufulalira atu munthu. He was not violent. Ine sindinaonepo kuti Anamiwa kanali ndi chinthu m'manja chikwanje ulo chani. No, he was not armed. So munthu akuyenda ndi anthu mcholinga chokuti akapereke madando. Yes, madando awo
chomumenyera ndi chani andi taonapo mbuyomo anthu akumayenda kukapereka zinthu zawozo nkumadikira kuti alandire mayankho. Why this time ena ake adaganiza kuti amenye and anthu amene wawa achokera kuti and chifukwa chani apolisi and for the first time tikuonjezerapo sa MDF amene for the first time because MDF yakhala imakhala nthawi zonse yomaoneka kuti iyo ikafika pamalo amakhala kuti sakutenga mbali, you know. Now ukamaona choncho chithunzi ngati chimene choncho nkunena kuti kodi apolisi muli mbali ya ndani, muli mbali ya Malawi kapena muli mbali ya anthu amene auchita nkhanza anthu, kunena kuti iyayi anthu akamapanga izi amakapanga chakuti abwana sungapange judge based on an incident zimwe sidachitike and you cannot use that ngati chifukwa chomveka kuti ya chifukwa chokuti mukayenda mumakasokoneza therefore tikukwapula. No, anthu amene akuba katundu anthu, anthu amene akuphwanya katundu anthu amene ndi mbava lamulo ligwire ntchito zimene zozo silingakhale pano makambirana, koma kumumenya munthu chifukwa chokuti iye zimene akufuna kupanga ndi kungofuna kuyenda malingana ndi imene malamulo akuvomereza and anthu amene wadapereka kalata zawo adavomerezedwa kuti afuna kuyenda amene amapita kumene kokwaza chitetezo amene atazikateteza kuti awawo pamene akuyenda asaononge za anthu amene sakupanga nawo zoyendawo, komanso kuwateteza kwa anthu amene akhoza kuwapanga ataki. So funso ndilo kuti kodi amene anapita za chitetezo anapita kukatani, mukabwerera kumene mwabwererako mukalemba ngati malemba malipoti ngati malemba malipoti kuti lero tinakagwira ntchito mwalemba kuti chachitika ndi chani ndiye iniyo munapangapo chani. Anyamatawa anabwera pamalopa ndi dzikwanje kumachita kuoneka apolisi ali pomwepo zona pali iwe mataka pali china chake cha minibus yofilayo chimene chona munthu ngati uyu ndi wa Namiwa kapena uje I don't know but I'm just saying kuti munthu ngati uyu amene ali chikwanje chonchi koma uyu ngachikwanje ndiye kuti uyu ndiye wachiwembuyo uyu nzimene ndikunena wachiwembuyo tu. So munthu ngati ali mchikwanje chonchi tinga angamamusiye bwanji kuti apolisi bwezife tikumaona kulimbana ndi anthu ngati amene wawa kumapanga disarm anthu amene akwa ndizikwanje because kokayenda sutenga chida ngati kumabwera munthu wena aliyense kuti kaya chief ineko uyisada kwibe ine so far sinaonepo statement ya polisi kuna kuti agwira munthu uyu koma munthu akuchionekera tu zimene tikunenazo ndipo pali enaso ali up and close even pa polisi paja ndi pali ma videos ena umachita kwaona polisi aja they are walking away. No. Yes, there are some videos where the police are walking away anthu akubwera descending on the demonstrators and the police are seen walking away, deliberately walking away. Like what is happening or what is not happening? Because sukuzo chikuchitika ndi chani kapena chisakuchitika ndi chani tisiziwerenga bwanji zimene sisi because sometimes munthu umayesesa ndithu kuti ineyo ningokhala phe mabanda anthu ena ndipo amaziwa kutokosa kuti pano uyangu chifukwa ife ufuna kukhala phe ndipo ine ndikuchita kudati ine tundu uyesetsa munthu ineso munthu neso bati munthu nendu uyesetsa kuti munthu uyesetsa yankhile khani ine ndikayankhula ine ndisayankhule nkhanizi ndisayankhule nkhanizi ndipo pena umachita kunena koma kuchita kuti tokosa tu tokosa nanga olo apapa munthu utakhala kuti iweyo sukufuna kuonyapo mlomo olo utafuna kuti iweyo ufuna uyankhule zabwino za apolisi tithandizeni tifuna tikhale mbali yanu on this one. Help me, how should I say it kuti anthu amvesese kuti inuyo sinolakwa ndithandizeni apolisi ningayankhule bwanji kuti ndikhale mbali yanu kuti inuyo palibe chimene mwalakwitsapo pamene pano chifukwa Brian pena zimapotekesa mutu to imagine kuti the police are the ones amene ali ndi zida pamene popo if you see a gun there, if you see they are the ones that are armed when they are going to such chifukwa uyo wonyamula chikwapo mmanjayo kachamboko imeneyo amayenera tumamenya uyu wa blue. Yes, in all fairness. Yes, chifukwa chikwapo wachikwapo ngwa polisi amene polisi namene. Yes, wachikwapo ngwa kapena sindikuona bwino pakone kaso ngati paliso chifuti chiloncha chati gas pamene popwezi. But if you can see, yes, if you wa uniform ya khaki amene
amaona kuti azikhala nokuti akupita akana nthamangirano uyu osokoneza ndi uyu wa blue yes and uyu ndi amene adamenya kwambiri Namiwa amene uyu amene yes wacha blue amene mana kuti amaza sokoneza kodi ni mbalame kapena ujeni amaza khanga timati chani muleme mapanga manyoti muleme pena amazakhanga ti mbalame pena amazakhanga ti mbewa so wesa akuoneka kuti kodi uyu ndi wa polisi kapena ndi wachifamba chifukwa munthu ukokhanga amazakhanga ndi wavalanga kwani makati moso mkono wa mbali yako amazakhala kukonyamula kandi chichani chimene chichi komano amene iyi ngati si wa polisi ndiye kuti apolisi amene amgwire koma ngati ali wa polisi kodi apolisi mamenya anthu apanga ma demonstration mulandu wake udali kuti chani umene simunakatha kumtenga ukamfusa mafuso zalakwika so it was a very sad day for auchokera kuti anthu amenera exactly Brian, that's $1 million question auchokera kuti anthu amenera fasi koyamba tu anthu ayi and ababa akuoneka kuti atasano kwambiri and it's unfortunate kuti tikukhanga kuti tikuwalekerera ndi akumaoneka kuti akuonjezerano temperature kaya volume kuti poyamba adabwera 10 pano akabwera 20 khanga kuti guys tiyeni zikumatheka kulakwa izizi timayenera kuti mwachiona chati mafusa na chikuoneka achitaujene achipanga zoom yes wachifa akuoneka kuti wavala nkhwani uyu wa blue chinalipo chithunzi china chimene adali mbali naye amaonekano bwino ngati akhoza kuchipeza chimenecho padali china chake amachita kuoneka akatembenukano anthu amamupanga kumuonesa sapato zakezi wazavala ngati jeans nkati mwakuoneka kuti ali chimalaya cha camouflage chipewa cha camouflage Namiwa anasautsika kwambiri pali video ina akamachita kumveka ndithandizeni anthu kuopa ndithu kuti apange abwera athandize nzawo ali attacked pamaso pa azachitetezo utafuna kuti munthu uyankhuleza bwino umene mwaneneramo kuti tapezereza bwino apolisi tinene yes tipeza pati apa libepo bwana apapa kukhala kuti ndino apolisi munapita kukagwira ntchito kumene koko mayenera kuti mubwerepo oyera munene azibamba amene wawo apolisi amene anapita kukagwira ntchito tsiku limeneli akugona tulota bwino zimene ndikunenazo kuti conscious yanu ikukuwuzani kuti mwagwira ntchito yabwino mutaweruka kupita kwanu are you happy kuti ino amene kuchita ni trust kuti muzigwira ntchito yopereka chitetezo munapereka chitetezo chabwino pamene papa can you actually say kuti no we did well because momwe ni maziwira polisi amakhala panga issue statement kale kuti mpaka lesa panga haven't seen kapena mwina ngandai yeneso nseda ione keeping and tikanaibweresa munomo statement yomwe ndaona achakwera nena kuti akuyembekezera kuti poti sali mdziko muno akuyembekezera kuti amve report akamachokera kumene koko zimene tizikambiraneso kusogoloko chifukwa chokuti pali anthu ena amene akunena kuti iyayi mwina akwana nthawi yokuti maudindo ena aunikidweso because ngati zikumafika kuti anthu tikuona chonchi kuti even apolisi alipo sanga kuteteze ndikuti tizikhala ni mantha chifukwa nthawi zambiri umakhulupirira kuti ndikuchidwa chipongwe ineyo ndiyimbire foni ku polisi imbirani foni ku polisi akuluakulu chanjani polisi because polisi ikafika tizikhala ndi kudalira kuti atipulumutsa chifukwa chokuti amagwira ntchito chifukwa cha lamulo likuwapasa mphamvu kuteteza anthu amene akuchitidwa chipongwe komano apolisi akamba kuvala magalasi ndikumayang'ana kuti kodi uyu ndi ndani amene waphwanya lamuloli ndiye kuti tikusokoneza ena akumanena kuti sizinayambe lero atipipinso ankapanga chonchi kodi chifukwa choti mbuyo muzilala kuika ndiye leronso zikhale zolondola exactly Brian, my point zinthu ziwiri zolakwika sizimapanga chabwino two wrongs don't make a right ngati ena ake adalakwisa mbuyo muchitenge cha chisomo kuti niyo mulipo kuti mukonze komano inu simungamanene kuti aifeti kulakwisa apa chifukwa chokuti ena zulosa analakwisa are you even listening to yourself mukumva ino zimene mukuyankhazo and mungathe kuima kugulu kwa anthu nkumanena kuti chifukwa chokuti ena sadalakwisa then it's okay no cholakwika ndi cholakwika bwana palibe njira yabwino imene umapangira chinthu cholakwika ngati mbuyo mu anthu amalakwisa pamayenera kuti amalawi akhale okhutisidwa kunena kuti
amene alipo pano agwira ntchito yotamandika kwambiri tisazabwerereso kudzulo tiziyang'ana chisogolo koma ngati adzulo amalakwisa lero la mwabweranso inu mukulakwisa ndekuti anthu akupanga kompera kulakwisa kwambiri ni ndani kapena adzulo aja mwina kapena abwereko you see now why you creating confusion for everyone else because you can't use that and say kuti kodi inu mwayiwala kuti anthu ena ake adamenya Bile Mayaya so kumenyedwa kwa Bile Mayaya akubwezera Namiwa. Is that how we should read this? No, kumenyedwa kwa Bile Mayaya was wrong and must be condemned in the strongest term. The same way we should condemn this and the promise kuti sizachitika so nobody should be beaten for expressing their freedom of expression, for exercising their freedom. Mundu sungamenyedwe chifukwa chokuti malamulo akupasa mphamvu yokuti ukhale ndi ufulu wako palibe chimene walakwisa. And anthuwa sikuti adangodzuka kuti adalemba kalata kwa DC. Yes, DC adayankha adavomera tili nawo makope zawo wavomera adakanena kuti angodzuka kukachita matengo. Yes, adapempha kwa DC. Yes, route yathu ndi yes koma sadayambe nkoibas po mwana wa yeni at the point pamene amamenyedwa adalakwa chani. What is it that you can say kuti awa adaphwanya lamulo lakuti therefore lamulo limagwira ntchito chifukwa adasokoneza adalakwa chani? If we cannot answer that and yet we have people amene ali ndi zipyera zimene akolesa kuti ife anthu fena vulasidwa wina akamwena yanke, somebody must be answerable to this. Honestly bwana, when we sing our national anthem with a hand on our heart kuyimirira bwana kumayimba nyimbo yetu tutagwira mkono wathu pa mtima apa nkumaona izizi then uzimba nyimbo imene ja Mulungu dalisani Malawi. No, ulape izozona ulape uchoke ngati kuziwa udali kukhoza so mwanangu panga resign weka uta ine I think sina atumikire kuno Malawi nitakhala pansi ndapanga reflect. I could have done better. I've failed. I've let down. I must pave way. Donald Trump ataponya kutu nkulu wa uje na bwana resigned kwa intelligence abwana and do you understand how serious that is? Because ankamona beye uja ngati government in waiting as a president in waiting. Therefore for people even to aim a gun at him when they're supposed to make sure kuti akunteteza mena akuntetezera wina aliyense tiziphunzira akuluakulu kuti timanena mobwereza tili ndi zitsanzo zambirimbiri zimene kuchita na nkhaza sikukutha chifukwa chokuti anthu amati iwe zulola ndipanga chonchine lero ndikupanga isi. Tili nazo zitsanzo zina zomvesa chisoni abwana tikamaziganiza kuti anthu akukangana chifukwa cha zipongwe zimadapangana sunganditero mawa limakwana. Sometimes Mulungu amati about 10 amene adali kumbuyo amazabwera kusogolo ena mwa amene akupanga zinthu zosokoneza apapa anthu azakumbukira. And tili munyengo ya zisankho, nyengo imene ya bwana imakhala kuti temperature ili very high. Sipafunika kuti munthu wina akazingwenda ndi chesoyi because ziko limakhala kuti likuyembekezera kuti tufuna tipange chiganizo chachikulu. So makanga kuti muli gas wambiri sungamango yasa cheso basi chifo lonyowa kale. Yes, la nyowa kale. Yes, ndibali anthu ena ake you don't even thinking, they're not even thinking. Pamene tufuna kukhala chete kuti mwina tione kuti zinthu zizitha bwanji. Yes, ndi mwina mwina kuzitokosola lala kuti ife tipeze cholankhula. No, and abana kuyankhula ukusiku yankhula kwabwinoyi ndi kuyankhula kunoko kukolira. So ndikuyenza kukolira. Kubera pano pangumalira kuti yayi tisamenyane Amalawi chifukwa chokuti anthu ena akufuna kutoko anthu apita kuntchito ku polisi ku. Yes, unfortunately lero agwira mawa sa apita kuntchito. Tidanena kuti nthawi zina mene zimaonekera ku polisi kwathu zimaoneka ngati kuti anthu ena amalandira chilambo akagwira ntchito yabwino. Pamene anthu apanga zinthu zosokoneza amaoneka ngati nde akusekereredwa. Takhala tikuona tima transfer timene amati ati normal. Kuchita kuziwa ndithu kuti wapanga transfer chifukwa choti apanga zina zimene sizinasangalase mabwana ena. Koma ntchito oyo nkuona mwathu akuona kuti munthu akugwira ntchito yabwino.
mpanga transfer kwa musiya kwina kwake kuti mphevu zizimuluma zona akuti munthu anali mweya kodi yes munthu anali mweya kodi kwa musiya kwina kwake kuti ichi nchipongwe ichi ukafusa normal, this is normal in police. Aye, there is nothing normal. No, there's nothing normal. There's nothing normal. There is nothing normal. Transferring somebody who has performed well and on. keeping some people that we know they could have done better. So we're looking, we're watching, we're waiting. How are you going to handle this? And it's going to be interesting how police you're going to explain this. I just want to yes, I just want to see what are you going to say. Okay, munena kuti chani tafuta kozani abo Namiwa akuyenda mene unde mmawa bwake asadati zimule mphuno salota asadati zimule mphuno salota ezona mphuno salota apolisi sia atafika kale. So ni magamba kuti ineyo ndikudikira mwachidwi kuti ndimve kuti anena kuti chani chifukwa pali zinthu zina bwana zikalakwika and manati okay ndimve kuti because sometimes my excuses amene amaperekedwa bwana amachita kunena kuti guys olo iwe amene wasaidia pamene pa chipepa na chimene anthu adzikhala ndi manyazi limodzi lokha anthu adzikhala ndi manyazi nkhani nyazi limodzi lokha nkhani njochititsa manyazi nkhani njochititsa manyazi kopsa sizikufunikanso kuti anzathu amayi kuwena zilemba makalata kumapanga ifeyo tokha tikwena tichite yakafika mpaka kwa Trump ngani imagine nchafeki koma ndikunena kuti kwa America embassy yankhula onimona ngati manena x ya ujeni kupanga definitely amayi adia definitely amayi kwa amene aja she was sickened yes yes zandipangisa kuti kudwala zandipangisa funa usanza ezona kuti imagine kuti tikhoza machitana nkhaza chonchi and chief wa mission itamene yes chifukwa choti tusiyana maganizo no komano timazaonjezerapo kuti mbuyomu and tikamanena zimene zikuti tikunena ndi sankhala maona apolisi pena pake akubayizika umana kuti awama za bayizika pena pake apolisi komano ukamaonjezeramo no MDF. Yeah, that was my next question. Kuti on MDF yatani lero ndi lero kuti what has happened to Malawi Defense Force? Chifa, that was our last hope. Kwambiri. What has happened to ndimanena ine kuti sizimakhala bwino kuti tizikhangati kuti tikunena kuti apolisi atusakupita ntchito bwino and tinene muona mtima Brian ambiri apolisi amagwira ntchito yabwino tukana mmakukamu kwambiri tukana mmakukamu very professional and wodziwa chimene chimazafuta ndicho kuti mabwana amauza chani kuzambiri tu apo bweti it's a question of the katipatsani chithunzi cha apolisi kuti it make sense mkamana yes chifukwa kuti tinene zoona you know apolisi pamene popo kukhala kuti ali omasuka kuti kodi before operation hii yes adauzidwa chiyani yes ku briefing yako okay kudali zotani ku briefing yako guys we are going to operations kodi adani athu ndi chani tikangana chani malo amene angapangike zinthu ndi chani amene ukamteteza ndi ndani I'm not a police officer koma this is common sense zona you understand to imagine kuti the police are going to be spectators of terror to add salt to injury. Some MDF officials are seen also not wanting to intervene. Pakhala pakumakhala funso lokuti kodi a police and MDF akapita cooperation who is in charge? Amakhali nda police amene apempha MDF kuti tizikuzani zochita ndifeyo because pamene okhaina ke background amene ali ne akazinthu ndena wabwera ngati support. Is it MDF imene makhala kuti they taking a leading role and telling the police guys this is how we're going to handle this situation, or it's the police now who actually says what and who must follow who and how? These are questions that we are asking because we're failing to comprehend, we're failing to understand how somebody who is just demonstrating, somebody who just want to present a petition, somebody that you after presenting a petition they are going to go back home to wait for answers could be attacked. I just don't get it. I just don't understand. Help me, I just don't get it. Why are you beating him up? Why? Are you sure
these are the pictures that even people somewhere must see as a picture of Malawi. 3 months to polling. Komanso, when we are busy inviting people to come and invest in this country, then they must say, well, hey, think this is what they do to each other. What would they do to us? No. Chief, this is not a picture that Malawi should be known for. Mbuyomo zidali zosavuta kuti mina zituzi zimene zisapite kutali. Koma masiku amene kukhala ano a technology zituzi zimene zapita kutali kwambiri zikhala ntchito yayikulu kuti kuzichapa zimene. Yes. Wabasa busy anthu ena ake otakhale ni ntchito yofuna kuchapa zimene zizi just because anthu ena ake few people sadapange ziganizo zabwino. Now anthu amene amakhala ndi kuti iwo sakugwirizana ndi zimene zizi komanso akuzindikira kuti kusekerera zimene zizi kuli ndi chiopsezo chosokoneza ntchito yawo amayenera kuti achite act fast. Kodi anthu ayambe kutaya chikhulupiriro mwa IMDF lero? IMDF anthawi zinati kayankhula pano amatitanira amatembera timakalata kuseriku kwabwerani kuno so sisalembirani timakalata amalemba timakalata IMDF. Yes, tabwani kuseri kuno tikambirani yopanda makalata isakhala imakalata izona tikuona zithuzi izona ndeti mene timafusira ivi na polisi tofusa kuti tithandizeni tafotokozani tikafotokoza ife munatitagwitsa ezona tafotokozerani nokha kuti kodi chimachitika ndi chani ezona ndi chifukwa chani anthu amamenyedwa inu mulipo kodi munapita kukatani makaonerera makapereka chite ma security agents athu makatani. So ine ndimaona ngati kuti zomafuna kuti pazikhala timadera tina kuti kumeko simungayankhuleko tizisakuyankhulisana ukuzikulakwika kwena kuli konse. You know, tikhoza kubwera pano pa kunena kuti ku judiciary kukulakwika zinthu osaopayo kuti tikatero ndakasamani kena kake kusaziwika bwino mapeto ake zikafusana mafunso. No, we should be able to come here kugwira mkono wathu pachifuwa papa kunena kuti kuotcha galimoto iyoyo choncho si bwinoyi. Anthu amene aotcha galimoto imene yoyo akwena ati agwidwe ayimbidwe mulandu chifukwa munthu wina wake waononga katundu wache umene usu Malawi. This is not the Malawi that we wanted. This is not the Malawi that people wanted when they wanted change. Kuti kuzikhala ndi maufulu osiyana-siyana zikhala ndi ufulu wa democracy. Anthu samafuna taziona galimoto zawo zikuyasidwa choncho. Amene ayipanga zimene ziza polisi agwireni ni mphamvu zambiri mmene mungagwireso anthu amene achita chipongo wina aliyense. Chifukwa ikuoneka kuti ndi pattern zidachitika zoyamba zija mpaka lero kuti adangopita kaena adangopita ukaitanitsa 2 hours zipitani ndi pattern. Nchifukwa ndinafunsa kuti kodi anthu amene wakwatu mandani pamenepo. I wish I knew, Brian. I wish I knew, but I don't want to come here and speculate. As a responsible journalist, I can't come here ndikuganiza kuti akupanga zakuti pamene ndilibe evidence. Koma it's a matter of time bwana. It's a matter of time, eh? Lamulo lini mkono wa utali limapeza ndithu limagwira utakubisa 10 years from now. Chife kodi anthu ena amene akuyankha milandu panopa nkhani zawo kuti adapalamulali ndi mphamvu adapalamulali ndi mphamvu zidachoka panopa akuyankha milandu. So ngati umakhala malo ena ake nkumakonza ziwembo ukhoza kumaona ngati wabisa apena amakakuulula ndi omwewo amene kwatumaja izachinja game. Anyamata some of these boys chief amakatembenuka opita mbalira akanena ndithu ife adatituma ndakuti zabanga zakuti muyankha milandu chifukwa chani chifukwa chomumenya Malawi nzanu just because ali ndi maganizo osiyana ndi ake. Tikasiyana maganizo tisimenyana kusiyana maganizo sitimamenyana timakambirana we engage each other. Anthu ali ndi njira zosiyana-siyana zimene amatumizira ma frustrations awo, and as a country we agreed kuti in an event that some people akufuna kuti ayende akapereke madandaulo awo aziyenda as long as akamayenda azaphwanya maufulu anthu ena. Apolisi mapita meja kukateteza anthu ena amene zimene sizikuakhuza kuti anthu akawa musalowerera anthu ena komanso mukatetezenso anthu amene akuyendachi. Koma to imagine kuti in the year 2025 tikhoza kukhapa na chonchi. But it's beyond me. I didn't see this coming. When people wanted kuti pakhale kusintha, I didn't see this coming. Ndimaona ngati kuti tidafika pajapo kuti timalolerana. Kumulolera munthu kuti olo uyu titasiyana maganizo zona alankhule ambeke ibe chifukwa ndi chimozi chomwe chokwanira chokuti timpweteke just because akunena zosiyana ndife. Kodi nkhani
ndi yaying'ono kapena njayikulu nkhani njayikulu kwambiri Brian chifukwa mwina ena angoyona ngati kuti mwina ndi za Mbowe mwina ndi za kunchinja adathibulana anthu kapena ndi za ku Blantyre kodi nkhani njayikulu bwanja nsisha chifukwa nkhani ine ndikuyenera kuti yaying'ono kuti nkhani imene njayikulu kwambiri chifukwa chokuti kwinako kumene anthu amamenyana sitimatha kuwaona chitetezo kuti kodi achitetezo abwera bwanji timakhala ndi kuti kapena mwina apolisi were taken unaware samazindikira so zinavuta kuti koma ukamaona zikuchitika alipo angati apotati tiwerenge uyu ali pakonayi akuoneka chinkhwani uyu wakhaki ndi wa polisi uyu wina wagwira chiloncha cha ujeni cha tear gas lonchacho amene ndi wa polisi. I don't know about that blue guy imene tikunenera komanso khanga wachifwamba ine amene koma sakuziwika kuti kuli ngwa polisi ngochifwamba polisi wavala kumutucho wachitenga yes you know alesa zimene zizi nazo zamavale zimene zizi adavala bwanja amene iyi tikamamuganizira so kuti akhoza kukhala ku polisi tulakwa tumuyana na chithuzi that's why timana kuti tithandizeni tatiyankhulani kodi tizidi chani tikamaona choncho chifukwa ku polisi ko tatiyankhulani pakapalamulidwa mlandu yes andi munthu apalamula mlandu tizinena wakuti anapalamula mlandu wakuti tamugwira mwakuti kamachita resist arrest or whatever it is amapanga so that even mwene wakeyo azinenadi kuti ineyo akufuna kundimanga ni makana ni matani koma just to see anthu abwera ena kuchita kuthamangira kusayijoyina paipo because fosolanga lakuti kodi nkhani munthu angangoyipondereza kuti basi mawa anthu avala matayi mapitirira no abwana nkhani itu njayikulu chifukwa mamishoni atulutsa chikalata yes and ineyo Brian it's not even about kuti anthu abale amaiko anzathu akuti chani it's about ifewe ni ati kuti chani ukamapanga zinthu zosokonekera nyumba mwako it's not about your neighbor kuti neighbor aziti chani kodi inu tikamamenyana munomo nde anthu aziti chani don't fight the issue is not kuti tikamamenyana ndi anthu aziti chani anthu sayankhula anthu ngati simumenyana so musamenyane kuti musapasa anthu yoyankhula and why are you fighting the question is why are you beating him why a defenseless guy like that he's not even armed why are you beating him up why because maybe if you say something probably we may just say TV but in the absence of that no this is not looking well so pano ena akunena kuti a inspector general yes a police mayola yes atule pansi ndanzawo a Ezekiel Chingoma yes imene muyilandira bwanji okay so chimene anthu akunena zimezi ndicho kuti a polisiwo mkulu wawo ndi mai anabetawo anandawo okay anandawo anandawo anyamuka atipitako anthu akuti anandawo chokanipo and anthu akunena zimezi because munthu amene mungapereke mphamvu zimene wa polisi wili aliyesa angagwise ntchito ndi inuyo so ngati zachitika choncho maybe anthu akhoza kufuna kuti amve kuti munena kuti chani number 1 number 2 how are you going to make sure kuti anthu akhulupirire kuti inuyo nkhani ngati zimene simukondwera naso chifukwa palipatani yes chifukwa ngati pazikhala kusirira kwina kwache anthu amene akuti mukuziwa awanawa sikuti zimene zapanga pauka ndekuti mabwana awo akusekerera so bwana wankulu zomwe zimene zimakhalira even zakumpirasi ngati timu sikuchita bwino abwana amachotsa kochi sukuthandiza ku Greg hardware si mpirasi motsaro madabora adachotsa kochi kwinanso achotsanso kochi yes chifukwa chokuti malizatsa amene mukubweza wamwina kochi sakuziwa kukuthandizani kuti so ngati apolisi sakugwira ntchito anthu maso akuyang'ana kwa inspector general of police now inspector general of police ndako polisiko kumbali ya boma nduna imaona chitetezo cha mdziko ndi apolisiwo nda Ezekiel Chingoma ndi anthu akuyang'ana sa Chingoma kuti Chingoma inuyo ndi apolisi mukanakhala tamanga do you know kuti sometimes chinthu chikachitika anthu mmene mwapangira handle anthu they sympathize with you kuti ayi mabwana awo akuyesesa koma anawo ndampatuko anawo ndanawo samva koma anawo akamaoneka kuti akupanga kusaweruzikako kusamva kwawoko inu yakuluakulu muliphe
inuyo mwana wanu ali busy kumenya mwana wanu pupu inu mangokhala pakuti panakhuta ndalema mungonera choncho olokuninga kuti iwe kodi ukutani upita ukalelesa pale pajapa ndi bakhalo ndewu ya makulu kuti even amamutuma but inuyo mkaonesa kuti no izi sidilola kuti pamene ineyo ndili on my watch izime zichitike abwana you come hard nanga si ena amene akumakhala professional ndi amene amachedwa ma transfer zimene manena zotu ndithu kudabwitsa kuti nanga anthu amachaka kugwira ntchito imene amalawa akuna ngati kuti uyu ndiye wapanga amene zimayenera transfer kuti kumakhala mphamvu yanji kuseliko chinkono chili kutiko chimene chimakhanga so amene they are calling for these two individuals to go ali ndi point they are not happy they are not satisfied kuti leadership is providing proper leadership guidance yes whether they are justified or not it's time will tell but at least they are saying inuyo mukanapangapo zina zake kuti zimene zisazachitikeso number 2 amene sadagwire ntchito yawo bwino lero libwino pano tikuziwa kuti kayapita kaye akudikira kuti yankhe disciplinary kaya ndazilango zakuti anthu amatha kuona kuti no I think pali interest yofuna kunena kuti chimene chalakwikachi chikonzedwe komanso pamawa chisazachitikeso koma ungokhala ngati palibe chimene chachitika anthu amakhala ndi nkhawa kuti no I think izi kuchokera kuti anthu amenyedwa kulizi no suspension no nothing menda nenera muti statement yomwe yaveka panopa njachakwera kudafi chani by the way coming back to is that enough zimene anena achakweranira kuti iwo ungokhuzidwa kwambiri kuti anthu akupanga alankhula mwamphamvu kuti palibe munthu amene aziphwanyiridwa fulu wake anthu tizafuna kuti zipanga chani the same way mene anthu sangayenere kuti aononge katundu wanthu komanso anthu asamalesedwenso kuti aonese ufulu wawo akuyembekezera kuti akabwera alandire ripoti ya zimene zinachitikasi so he says achita condemn and he says kuti he's expecting a report probably he's going to act on the report so the issue is inu yame mutalembe report mune akuti chani zona mu report imwe mune akuti chani because zimene zozo zizigwirizana ndi zimene tikuona ndi zimene tikudziwa padakali panopa kuti mwina anganene kuti adatuma anthu amwina ndazipani zotsutsa ndiye ndi mlandu zimene tudaba kuti ndiye kuti ngati sunaphwanye mlandu chief zinazi ni ndale chabe so ndale sitimamenya munthu chifukwa kuti wayamba ndale apa nkukuti namenya pano apa nkukwataniso kuti mwathola kawiri tule anamba ndale kuti anamba ndale ndo apa nkuku nda DPP ndeti nabwera pano kwamba kwamira zipakira mwayembera ndale timavomera ndanzathu timacheza benawo adangochoka pano ifa pano sitipangaza ndale ndipo sidanane nawo akaona kuti ayamba ndale ndi apa zochitekeza pano sizigwirizana ndale adangotsanzika kuti ine poti ndayamba za ndale ndizikapangira za ndale zangazo kumene timapangira za ndale koma sitingakumane nawo bwani makhapa hoti kale tiwamba ndale pupupupu ufulu wawo apa nkuku mayiko ena ino amsisha zinthu zikalakwika chonchi under people's watch yes anthu amanena kuti easy zachitika under my watch yes ndikuona ngati ndisiye yes kuno sizithera chifukwa chani abwana anthu amakonda kuno kwa makonda ucheni ma bread ni ma stock chief ndani amene anabwera kuzavomera kuti ineyo pa uchi yanga ndalephera ndi kupita ndani koma kwanza tukamachita amapanga chifukwa ndi integrity abwana ndandode akamalumbira pa ntchito yawo ichi amalumbira ndizoona kuti ngati ineyo izi andisicha manyazi kunena kuti nakatha kuchita bwino there is no shame in that kuti ineyo kaya ndi nduna kaya ndi inspector general this could have been handled zikanachitika bwino koma chifukwa kuti sizinachitika bwino and sindikufuna kuti ndinyozese zina la amene adandisankha ine chifukwa popitiriza kukhala pamene papa anthu akamandinena ineyo azinenanso ndi amene bwana anga so to protect the integrity of my office to protect the integrity of the appointing authority I have decided to step aside kuti abwerepo mzanga wina amene azagwire ntchito kana bwana simapitaso kuyang'ana ukoko because anthu amadziwa kuti ndikuti bwana sakusekerera ziti zimenezi so tiziphunzira pena kunena kuti zandivuta ndisiye kuti musachitise manyazi mabwana kuti nthawi ili bwanji nthawi pano ili 10 minutes to 6 sidapita ku break tichite break akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a series enterprise mukuonera programu ya the hot current ndipo ife mitima yathu ndiyosweka
mitima yathu ndiyosweka kuti in 2025 sitimayembekezera kuti izi zikhozochitika ndipo kupanda kusamala these pictures are going to feature highly in this election. Yeah, we should not get to there. My prayer is we should not get to there. I feel bad kuti I can be witnessing this. But zina zake sizimafuna zichitika in your lifetime. Zona kumakhala kuti your experience kumaganiza kuti panali kuthekera kwina kuli konse kuti tikanatha osafika pamenepo. Kumaliza kwake nkwakunena kuti nkhani wina asayisere kuti njai ng'ono. Si aying'ono iyi. Nkhani sikuti tingo ipondaponda nkuthayi. Yeah. Akuchokera kuti anthu amenewa. Why do they keep appearing? Zona Who is arming them? Why are they not? Muntu ungadutse pakati pa police IMDF uli ni mphangwa. Uli ni mphangwa. Limbi afika pamenepo. Kudutsa ndithu. Adosati kubisanso bia. Kunyamula chikwanje. Kumadutsana nda police. Sizopereka fungo la bwino. Pali nkhani ya kodi achite pair. Aende ndi a DPP. Ndani. Fa kumeneko akandidate adziwika ndapita mthani. Yes. Ukukula chakwera. Yes. Kodi aende ndi anthu wandani tidziwa pa 24 mpaka pa 28. Yes. Ife ngata times timaona ngati kuti nkhani ikuvuta kuti athazika mbirana. Zona. Oneka kuti akambirana mobisa. Mwachisisi. Ndenda aponya opinion poll. So mukapita pa page patupo amataka taonesani imene kuonekera pa Facebook page. Mukapita pa Facebook page ya Times mupeza kuti pali chithuzi cha hot current pamene popo. Mukapita pamene popo mukafika pali link. Pamenepo muchiona chimecho chinayikidwa pa 27 tachipanga pini so sichikumatsika kumakhala kumwamba kwa page. Mungopita kumwambamo. Mwapita kumwambamo muchipeza chimecho. Pamene popo mukhoza kuyepa maganizo anu. Timayesezera, tungwesezera. Yeah. This is not in any way kuti feyo kaya tauzidwa chani tungwesezera. Kuti kodi ku MCP a first vice president MCP ndakutani hala. A second vice president ndabidamia. Then kumabwera anthu ena makamba zavu chimbiko mmumba. Pada kali panopa a sitting vice president nda Michael Usi. Komanso zimamveka ngati kuti atupere akukambirana ndi MCP. Ndeti mayika anthu amene wawa. Kunati mutakhala kuti mufuna kuwathandiza achakwera. Kuda chakwera munthu mungasankhepo ndani ndeti mandapo munthu ndani pamene papa munthu ndani pamene papa ndiye mukasankha kamozi simungavotesoke naye. Okay. Yumakuuzani kuti mwapanga kale basi. So tufuna tukupase ni mpata ukwana chimene atilengeze zotsatira leroli komano tikuona ngati kuti amalawi ambiri sadadziwe kuti tikupanga ku DPP maina amveka nganda. Ku DPP kukumveka ma vice president awo alipo follow. Pali Alfred Gangata, Bright Msaka, Joseph Mwanamveka nda Jabi Muhango amene ali ma vice president awo. Then kuli athu amadzi unasonga kuti mwina UTM akhoza kupita kumene kwa Daliso Kabambe komanso namva ino kuchihana kuninaso nde komanso pali others anthu amatha kuikapo zina lina. Ndaonapo anthu aikapo zina lina lokuti ife sidaikepo. It's okay. Mukhoza kuonyezerapo zinalo anthu akamvotera munthu kwambiri ife tizangobwera pano kunena kuti malingana ndi amalawi amene anatenga nawo survey ku DPP akuti apita mutharika mutatenga uyuyu amutatenga uyu. Yes. Lazarus Chakwera ati mutatenga uyuyu malingana ndi amalawi amene atenge nawo gawo mu survey imeneyi basi mai. Yes. So this is an opinion poll that as a station we are running. Who? Because why do we hide my running mates until the last day? Anthu mpaka mwagwebana. Kuti ndindani. So mwina munthu umafuti kuti sankhidani chifukwa chani. So amalawi ali ndimwe ayamaika po so tilengeze zotsatira pa Sabata. Yes, pazakhala pa 7 ngati sindula. Pa 7. Yes, pa 7. Yes. 6 July. Pa 5 pa 6 July. Pa 6. Pa 6 July tisande. Pazakhala 6 July. Tizalengeza pano kuti anthu akuona ngati kuti achakwera mutatenga uyu mavotes ake ndi awa. Zikutuluka magrafu bwino zabwino zosa foto zangoyika andaona eka munthu kuti ine ndapeza this amount of votes zifukwa zake ndizi chimodzimodzi so ku DPP titatha kukambirana zonse madzulo wano nkhani idango ndiyongodutsira. Yes, chifasi naimalize lero lino kuti tingwako koma ine ndimafuna kunena kuti kunena kwake nkuonera kuti nkhani njaikulu kwambiri banda ndipo wina asayione ngati kuti nkhani njaing'ono. Heads must roll. Yes. Muyimaliza bwanji nkhani namaliza ndi verse. Ndikufuna nzibwa ndi mavesi kwambiri masiku ano. Ndaona muyika mavesi. Yes. Tilowere ku chapter chanje. Tilowere lero ku machitidwe atumwi. Acts of the Apostles 28 verse number 3. Ngani ya Paulo imeneyi
Paulo amasonkheza nkhuni ndatasonkheza nkhuni Paulo adasa moto padatuluka viper maziwa chinjoka chidamuluma mkono na pamene na friend nene tipange tikhazikepo pamene papa kuti moto kamachuluka zima vipers zimatuluka mukuti takhandi zima vipers neziko muno zazikwanje sini maziona koma pamene ka hit ka election kakubwera zamba kutuluka zima vipers because people are protecting their interests. Yes. So kamoto kakutentha kachisankho kukutuluka zinjoka. Teni zisamale ndi zinjoka zimene. Because the heat has got the ability pamene mbebe wa masankho awa ukukula. Yes. Utulutsa zinthu. Zinjoka. Ndiye tikhale osamala ndithu tikhale osamala. Ineni malizire pamene po. Mwamaliza pabwino. Zimatha wawo. Titatha kukambirana zonse. The decision ndiye ino Malawi. Ife silingakuze nizochi. Hayi. Ife kwathu nkuyankhula. Yes. Titatha kukambirana zonse madzulo. Yes. Chisankho chili ndiyo. Yes. Yes. You will decide. Yes. Kumene tilowere. Yes. Ife sitikuzani. Hayi. Ndine Brian Banda. Anzanga wandandevu zamai. Kufikira sabata ya mawa. Chauta akatisunga nimwe. Koma atisunga. Atisunga. Yes. Tini chito yakulu. Yes. Bye-bye and goodbye.